Houzik pary khou lei tap tamei swna, ai rui laa nimei pary hei, Swtan Bangluang kai chana pary ni lamei the. Pou gaanv chanei palouna kapui kapu thei ngam kan e tei, kumna thei mak khou kapu rui kana guay khou dilou khwan e, kumna dilou bo tiki thuan dau surai zau ai ta sini luang chanei ta kan niu de twna kadilou du tei, kailuangmei surai zau ai tatna su zau lai thei, Swtan Bangluang na nunc khang ni tiilou tei, kum tina pou gaanv chaneimei kai ta Swtan Bangluang kai twna kau theina khwan the. Kumna pou gaanv chanei tei daic thau bu khou nei khat surai zau ai tat di khou twna tat the. Na surai zau ai khang ta kei bu ki luang gut chanei khou ta kan kei ka the, kakai chana gaanv chaneimei na. Tingzin kei bu ki kaniw rui duna mei khou chi rui rui bammei kai khat how the. Kumna kaniw kuang bang khang tat pat bu ki karapei akhat riu the, changkui khou karapei khat. Hou tei karapei rui than the, kaniw tei tei kakai chana nunc ta, abungc na nunc le, tabui thangc talou khang cho, than the. Hou tei kai kathaumei, chana kathaumei tei, aniw thu mei khou chi rui rui bammei kai thangc e, tei tat khang tat tuang e, bang khang tat tuang e, daw tei. Hou tei karapei rui ni sa the, mi kai tei akai the, ai le twna guang cham di khou, nangniw puipu rui nangniw nei ni khou hei lungc bam e twna salou mak cho twna karapei tei ni kumna pary hei la the, kumna pary la rana, kakai nunc zam nuan li thanna pary kum lana tat kei the. Kakai chana nunc hei karapei thei chuanna guang bu ki duithuak akhat sa rui ka the. Hei duithuak pu dui daina bam khwan dat the. Heikumna khunkiupei, khunkiupei sam thu karapei ta the. Kumna khunkiupei rui kakai chana chaneimei guay ta sa the, nangniw mei kagou tho, sa di khou rui chana nunc kiu kamik kamik ta kagou ngamna bam khwan e. Tiki alau chuimei kazanc Charikpou pou e. Charikpou kamei thu kabaanc zung kagou lulou lana, khunkiupei rui sw bammei kaguay ta zauna how ngam bam khwan e. Kumna kamik kagouna bampui ganv khunkiupei rui chawnai, chawnai ta kai suangnai kasam tei ni, chawnai lapatna kakhuplou, kumna katuang builuang rui dui kahilou, kara dui dai bammei dui kahilou, dai bammei dui ta thip kei ta bam khwan e. Khui tang khou duithuak tei kaanv patna, kakai chana chaneimei karapei thei, karapei sam khunkiupei thei zuan gang khwan e. Kumna gang bu khou kaniw rui tat bammei cha twn rap mei buang daina chuang bam tat si. Khou kuni khunkiupei rui, hu nungc thu sa kakumna nangniw kagou tho twna sa dat ti khou rui, chana nunc kiu kamei kagau ngam dana lung khwan e. Tiki charipou thu kahu nungc kumcna kabaanc zung kagau rulou runa zauc bam tat the. Khunkiu pei khou ni kahu nungc kathiak khou katuang chawnai lapatna kakhuplou, katuang builuang ruimei ta kahilou pwki chuang bammei mai khou ni mi dut dat ka the. Heikumna changkhak tei kaanv lana tat kei dat bam khwan e. Kumna tat kei pwki khunkiu pei kai guang tang mak khou lung gut kanei guang ding dat the tei. How tei ni khunkiu pei rui kaniw mi kagau dat tho twna sana sw khou charipou ni kabaanc kagau rulouna zauc pwki sw bammei kaguay tei kabam bam khwan e. How tei khunkiu pei tei katuang chawnai lapatna kahu nungc sw kumcna kakhuplou, kakhuplou pui tang builuang rui kahilou tiki lung gut kanei ta punina tam kan ni tei. Kumna khunkiu pei kai guang tangna kakai chana chaneimei na khunkiu pei kai khou bam guang khwan the. Kumna khunkiu pei kai khou kai bangna bam pwki zanc gay, tu gay, zang gay, usin titulouna tingmik ganvsa bam kei khou thu kakai chana nunc khou kapum niang namna bam the, niang namna bam the, sam tu nuai ngamna bam the. Tiki charipou thu kakai kai titu bammei khagay zanc gay tu makna mi ganv tina kapum tei kangna, kazaeng kangna bam di he. Neih khat thu kakai chana nunc zipri ngam bam khou kaniw zanc thuat tei lapatna khunkiu pei ruina bapliang liang lana thasui mak ge twna zanc thuat tei kathuk malou dana bap kai e tei. Tiki chana galaumei charipou thu sigui bang kuaylouna zip bam tina, chagameipui khunkiu pei thu pengna charipou daeng khou guang ngam mak khe. Hei dat ru khou charipou khou zipli lou swna bam ti khou rui pat kamei kaguayna kamik rui howlou ngam ka the. Kumna neih khat mu khunkiu pei rui kakai chana gaanv chaneimei khang pheybaanc gay gaymei pu kandu khang tiilou dat the. Kum ki charipou rui sa the, ai thu phey gaymei puni mak ge. Nang tuang chawnai pham tana natmei ta puni de nei re, na sa ti khou rui khunkiu pei khou ni kalungning khou khatna swluai rana laa dat nu de, ninglouna, se se, laa thu se, hei di phammei ta baanv ni de tw bammei khou abungna laa ra thu se, sana charipou khou tiilou dat the. Mei tang kaganv ganvsak bam kai dana bampui nung, nakai chana nunc guay keima khou pat ru, twna kaw patna khunkiu pei rui chang tat dui tat dui thei, pu rui su zau, Soulu thei, bairuai phen ruai khang, nakhang nakhang, tanzuan gaymei lana lou tho. Sa kum khwan e. Hei khui kuni chari pou rui, ai thu, tanzuan gaymei ta sini mak ge. Anei rui sin bammei buiruang ta sin ni de, anei le, twna sana buiruang ta nei de bam the. Khunkiu pei kuni kalungning khou, swluai rana laa dat nu diki, twna ninglouna, abungc na chari pou, se se laa tho, nang rui sin ni de twmei buiruang khou laa tho, laa tho, sana buiruang tei chari pou khou tiilou dat khwan e. Kumna tiilou kamei tang khou khunkiu pei rui, abungc na nunc, duirou thanna kai bam o, twna salou duna swlay khang tat dat ka the. Khunkiu pei swlay khang tat kapui tang khou, kumna khunkiu pei rui sw kamei kalam kaguayna, chari pou rui kachai guay khou pari rana tithay ngam the. Khunkiu pei zam nai akhat nai ni. Hei nai kunina patlu samei patmei, katik kahym naimei de. Nap patlu pat, zau patlu pat, khagay patlu pat, zanggay patlu pat twmei kagun kaga naimei nai the. Hei nai kunina chari pou rui kakamna laa dat the tei, tau mu kakai chana nunc ku lungchamna karam luangc tang khang pak lu kho twna kakai chana nunc hei khunkiu pei kai tei galouna pak thau the. Khuinak thu ruina takum chau tiki khunkiu pei rui kha zan phungc gang puki pou gaanv chaneimei sw kakai khou bam ti mak thu gayzuan thau dat the. Kakai chana nunc kuni karam luangc tang khang pak kei khou hei khunkiu pei rui lung but kanei tidianglou ra. Kamei thu kummei heimei ti tuang thu pak kei di lung but kanei chang khou ti tidianglou ra. Khoutei chari pou kuni chau nai kakhuplou, buiruang rui lung but ta kahilou, kumlou puki lung but khou titam datna pak thau dat the. Kumna pak guang puki changkhak tang pwkhou the khunkiu pou rui, mei buang le chuang chuang twna salou tina, mei buang kuni tichuangc thaulou dat bam khwan the. Hei khui kuni kahu khou sw kakumna chari pou rui kataanv tei talouna kakai chana nunc karam luangc tang khang pak thau dat the. Kumna pak kei pwkhou tau mu duithuak pak tang the. Kum tiki khunkiu pei ruina, duithuak le dai dai, duithuak le dai dai twna salou dat tina, dui hei kading khatna khou dai kei dat bam khwan e. Hei khui kuni kahu nungc sw kakum chari pou rui chau nai rapatna kakhuplou, Builuangna patna kahilou, heikum swlou tina, dai bammei dui tei tithipna pak thau dat bam khwan e. Heikumna kakai chana nunc pak kana, pabung khou thu, karam lungc gut pak tangc ka the. Hou thu khunku pei khou ni, laizuan thakna, kamei phutni langna, tau tuang but ta, kanei rui chau khum kum tiki, mei ri phing phing pat tuang de. Kamei rui kauna, nangniw san nui ram gay hei, kumna tulou timei tu tuang e, acha, na salouna, ngalan ta kan e. Kumna, Taimalung kai chana nunc khou, karam ngalan dat pui ganv khou thu, kaniw kai tei, kai lungclou tmangna, thingbuan thau ngamna, kai ting sing thau ngamna bam khwan the. Tau mu, kai chana nunc, karam luangc ganv tangc dat pui nung, mei khou bam tina, nammei guay rui, Swtanmeimalung kai guang bam dat the twna, malana sana bam dat pu the. Kapui kapu mak mana twmei thu, kairuangmei nunc na, malana sw gang lian, sei puni kumna, suam de sa pitmei sa bammei hei, Taimalung kai chana nunc khou guang dat tipina kumna, gang dat the twna kauna kairuang tei, nuina guang dat the twna. Atau thu, Swtanmeimalung kai chana guay rui, sam kathan sw thau dana, napbi kha zat naina, naina lungc thau the. Kum bam khou, neih khat nammei ganvsw ganvthai guay ta kauna, chau nai rui, hun patna, nap gay zauc gay ta, kirouna, nap ki zauc ki ngammei kai swna lungc thau the. Kumna, Swtanmeimalung kai chana guay rui, Swtan guay tei, Swtan guay tei, kakai pou, pou thayna, apou nang tuang Swtan se, nang tuang Swtan se twna, tii bu khou, hei ganvsw ganvthai nunc, kai malana kaw bammei, sa bammei, kairuangmei nunc tei, tingpui zang tan tanna, twna, tingpui zang tan tanna, tim tan tanna, kangum khou ruina, tingpui buangc tei ruina, karuak tei, tung luai tungna, theinam kan e tu e. Kumna, Swtanmeimalung kai chana guay tei, kai sw lau ruai makna, nai tei rui, tu gay zang gaymei sin, hun patna, tu zangna, lungc kan e tu e. Mei pari zam, kaba, kiak kana sa dumei, pari hei, ku thu luai the Swtanmeimalung kai pari, nungaina, mei nai tei ruina, patlou twna patna, tu gay zang gay, tuna, taanv nu, kum tu bammei tu e, tuna lungc ka the tu, nungaina. Kumna mei pari rui samei thu, kumna asei nganvna, tumei rui kaphey suai, kakhuplou e tei, kamut kameimei, kamlian kamlamei e twna, sa e, mei lat the sa bammei, kamlian kamla e, kamut kameimei sw e tw bammei hei hei, ta kai hei nai tu ta kai suai, tumei nunc ni kha kum, suaimei tuang thu, kum the, na, khuplou e thu, gay mak ge tham tei, hei tei, sa the the tu e, hei gaymei na hei nganvna, lou bammei, tang ku the, katangmei, pari hei, ai, kathau dat ni khou, tithau dat the, pari baihna ai kada thau dat the, thow kummei, tu swmei, nu nimei nai ni kum comment khou tigang tu, tu kummei pari la khou tu samei tei ni nu the, hei na thang ku the.